Mông anai ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, tơdring ƀôn sang khăp ing. Tơlơi anai mơi kiăng mơdah, mơđung hăng tơlơi yet lĕ, ruă ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn kơ anai, kâo kiăng tơña ih, tui hơdip kơnuk kơna Yuan anai, hăng ñu, ană plơi ñu pô, hăng kơnuk kơna hiư̆m pă ih ƀuh ră anai. Hmâo tơlơi mơak mơ̆, ƀôdah hiư̆m ƀơi. Snăn ƀing găp khăp yơh. Tui si kâo ƀuh anŭn msĕ si ênuk đưm đă ră hlâo, ênuk sa thŭn 1975. Yuan miền Bắc, miền Nam hĕ anŭn. Mơ̆, đa đa mơnuih anŭn msĕ si ñu pia Việt Nam Cộng Hòa anŭn. Hrơi blah ngă thŭn 1975, đuaĭ nao ti ala ta ñu. Čar Mi yơh, pô nik nak ñu. Đài Loan anai dih đuaĭ nao lu yơh. Anŭn tơlơi hĭn tơlơi ƀuh. Msĕ si ră lĕ anŭn, lu, ñu dŏ. Thái Lan ñu dŏ mơ̆n. Dŏ anih dŏ čar yơh. Ƀiădah anŭn mơ̆n mơnuih ñu pia anŭn ñu rai ngă ƀơ̆ng huă. Laih anŭn kơ tơlơi ñu pia anŭn ủng hộ lŏn čar ñu. Wơ̆t kơ čar msĕ si drơi ƀuh anŭn ƀơi Ukraina dih, mơ̆ dŏ mơ̆n. Anŭn drơi ƀuh anai anŭn mơ̆ mơ̆ snăn lŏ anai. Kơ ƀiădah anŭn đang, Yuan pia so sánh, hăng lŏn čar, ala čar Việt Nam, hăng ala čar Cộng sản. So sánh taih, so sánh ti ala čar Thái Lan đôč. Ƀiădah ta ala Thái Lan anŭn si hơtuh bát, si, hlăm tơlơi Yuan ñu lĕ 100 đồng đôč. Ñu đổi được 70.000. Pơ prăk Việt Nam anŭn, mơ̆ng giá trị ôh. Prong di pơ prăk Việt Nam tơ mơ̆ kơ ƀuh lĕ, mrâo anai ñu mrâo, ñu ngă sa pŏk hla 700. Hmâo laih. Hmâo laih. Ih ƀuh, kơ ƀuh yơh. Pơ Thái Lan anai, prong nhất prăk ñu. Sa pŏk 1000 đôč. 1.000 đồng, đổi được 700.000 tiền Việt Nam. Sa blŭ tơlơi Yuan snăn. Anŭn yơh, đưm đă ră hlâo msĕ si ñu sa ai biă, anai hĭn kơ ƀuh anŭn lu anôk. Kơ ƀuh anŭn, miền Bắc, miền Nam. Thậm chí kơ ƀuh phung djă krăt, phung tham gia msĕ si 50 tuổi đảng, đa 30 tuổi đảng. Mơdah anŭn phung mă bruă msĕ si công an, ngă msĕ si, ƀơi trại giam. Phản đối mă tui mă bruă sang. Hĭn čai anăk Dega. Ƀiădah đet sĕt biă dah kơ ƀuh anăk Dega tơ mơ̆ sa ai. Snăn anŭn tơlơi anai dŏ gleh. Dŏ tăk jai tơlơi thŭn, tăk jai tơlơi mlan. Mơ̆ng thŭn ñu pia anŭn, ih Pham Ƀing Ñuôl dih, ih lâo Pham Ƀing Ñuôl truh anai kơ ñu pia rŭ dơ̆ng anăk Dega tơ ka jing mơ̆n. Anŭn si ngă tơnap anai čang brơi mơ̆ tơlơi ƀuh biă, mơ̆ sa ai rơmbit biă. Đăm ngă ôh tơlơi nač anăk Dega tơ. Msĕ si tơ ƀuh anŭn pô dih arăng ủng hộ biă, msĕ si tơ ủng hộ, msĕ si tơ đang mrâo anai, msĕ si ih Phai Duyên, yua ih Pham biă. Msĕ si pô mkăn ăl, lĕ ƀu djơ̆ ôh. Snăn tơlơi anŭn ñu pia kiên trì. Lui yơh, rơpia anŭn, drơi sa ai rơmbit, drơi blah kơnuk kơna cộng sản djơ̆ ôh, drơi pơkĕ, lu dơ̆ng drơi lŏ. Snăn thĕk kơ ih mĭn ih ƀuh. Ok, yua anŭn ayŏng adơi ah, tui ih ƀuh laih, tui, ta pơmô tui, yua, ƀiă, anăm pơmĭn tui, mơi hiăp lĕ ơi khua, ơi khua prong ƀing ƀăng mơ̆. Yua ơi khua kơ mơi kơmpŭ. Tui ƀiă ơi, ƀiă mă thom, ơi khua anŭn lĕ. Ƀiă ơi khua tổng thống ôh, met wa ƀing anăm tơwăl ôh. Tơlơi anai mơi ruă ruai lĕ, ayŏng khua, ƀôdah ơi khua, ƀôdah wia khua, kơ khua ƀing mă mơ̆. Anăm pơmĭn ôh lĕ khua tổng thống ñu pha mơ̆. Ñu Yuan, Yuan dah, Yuan, đàn anh ấy. Thưa ngài, tui. Thưa ngài, mơ̆ tui anŭn. Yuan ñu đi pian, tơlơi mĭt, Mi ñu pian snăn anai. Tui anŭn anai, tơlơi ta pơđing hĭ ƀuh, ñu yua pô anai khua yơh. Jing, mơi hil yơh, tui ñu, ñu ôh. Yua anŭn lu ayŏng adơi ta, ruă ruai. Bruă ñu lĕ wơ̆t ñu dê, bruă ñu ngă mă ñu. Ta pơčang nao, ta tơdơi, ta nao, ta čang mơ̆. Bơ hơnai ƀing ta ƀu nao ôh, lĕ kơ nao, tơ kơ nao, kơ blip kiăng hiư̆m pă ta ƀu nao tơdơi. Anai yơh. Yua anŭn yơh tơlơi mơnuih ƀôn sang ta kơƀah tơlơi juă ngui. Sa, dua, kơƀah tơlơi pơmĭn, kơƀah tơlơi luă gŭ. Ƀu hlơi arăng iâu hĭ khua gơ̆ anŭn hil yơh. Anai ƀing ih anăm tơwăl mơi iâu, ƀu djơ̆ iâu lĕ, mơi thŭn tha biă mơi iâu khua. Tui anai, kơ anai kơ iâu, ayŏng mơ̆ tui ñu. Ayŏng khua. Yua mơ̆ khua tổng thống. Jing ayŏng, lĕ phiăn đôč. Khua, wa, miet, nŏng, ta iâu. Ayŏng khua, wa khua, miet wa, khua. Anŭn ta lĕ iâu tơlơi phiăn. Ta hơđing lĕ, tui ih Duyên anai. Anai yơh, tui ih Mut anai. Lĕ dơ̆ng mă tui, wia, mă đô anai. Lĕ dơ̆ng tui, pli anai. Wa ta găl tơ ñu. Kơ thŭn tha lŏ kơ ta lĕ. Yua anŭn tơlơi găl, đa wa, đa miet, đa nŏng. Lĕ, ƀu hmâo soh ôh. Huĭ ƀing lĕ mơi iâu lĕ khua, ơi khua, đe khua, ƀu djơ̆ khua ôh gơ̆. Ƀing ta kơ sĕ ƀơ̆. Yua anŭn tơlơi mă bruă, kơđi čar. Anăm lăng kơ pô hlơi ôh, pôl ta huă soi. Pô hlơi kơ thâo tơnă soi ta kơmpŭ gơ̆ ta ƀơ̆ng bĭt. Lĕ ta kơmpŭ. Lĕ dơ̆ng ta gum gôp tơlơi pơhiăp. kual sa boh dêh anŭn čơ anŭn kiăng čăm kơnăm. Lu mơnuih trŭt ta ñu nao. Kŏ ñu anet tơ mơ̆, samơ̆ lu mơnuih trŭt. Ñu truh yơh. Bruă ta hmâo phara ôh. Ta anăm čang ôh, tơgơ̆n kơ Mi. Čang kơ Prăng, bang kơ Yuan. Yuan hmâo djru ta ôh, Mi hmâo mông rơbeh nao djru kơ ta ôh, tơdah ta ƀu nao. Mi lĕ anih arăng brơi laih, anih ƀu phat kơđi tar ƀar lŏn tơnah. Anih ƀơi ñu mơ̆ng yă kơ tơlơi phiăn, Mi lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn blah. Kơ ta hiư̆m pă ta, hrĭ thun hrĭ hrơi. Hơnai ta kơ ôh ta, ta met wa khua mơduôn mơ̆ng đưm đă hrơi djai ƀiă ƀiă. Kơ tha ta lĕ, ƀu djơ̆ đĕ djai ôh pap ñe met wa, ƀu hmâo hơtăm ôh. Ƀu hơtăm, hmâo hơtăm pah met wa khua mơduôn ta ôh. Yua kơ ƀrư̆ kơ thun tha, bum kơ mơta mơta kơ bum đôč ih. Anai ñu tơdah ta lĕ ôh, lui wĕ, pô dih, lui pô dih, pô dih, lui pô dih. Anai hiư̆m pă ih sĕ wĕn kơ lŏn čar Tây Nguyên ta mơ̆ng ta. Tơdah tui, ta ñu pơhiăp lĕ bruă arăng lui arăng tê. Bruă ta tơdơi ta tê. Hiư̆m pă lĕ. Đa lĕ anŭn, bruă anŭn jơ̆ng yơh. Jơ̆ng lĕ anŭn kơ mŭt kơ ngih lĕ. Snăn mơ̆ bruă klei đa anŭn, ñu bruă ñu. Bruă pô pô. Msĕ si anai hĭn ti ƀuôn Em Tă, atâo Ia Ƀơ Brŭ. Ti xã Ea Tiêu, arăng hmâo klei mtuh pha kơtuang. Ñu bruă ñu djơ̆ lĕ bruă ñu ngă, ƀiădah ñu chịu brơi trước pháp luật, trừng trị. Ƀiădah či ngă ảnh hưởng, tầm ảnh hưởng anŭn či ngă čih čang. Arăng pia anai čih čang anăk Đêga drei, wơ̆t kơ Jrai, anai dih. Ñu msĕ si hmâo siam čăk ôh, ti ƀuôn ta kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tơdah pô ñu ngă anŭn, ñu ngă anŭn ñu čang lĕ tơm tha gia đình ñu hă. Ƀiădah čang lĕ kơ čih čang bruă anŭn čang lĕ kơ plei pla, ƀuôn sang. Hlăm klei anai, yang lĕ anŭn tơlơi hơngah. Lĕ anŭn, si ngă. Bruă ñu ñu, ai ñu bruă pô, ai pô. Klei anŭn, yang pia anŭn, bruă anŭn, tơlơi Yuan pia chia rẽ. Thì klei Yuan là chia rẽ thì chết mà đoàn kết thì sống. Yuan kơnuk kơna cộng sản anai ñu hĭn ñu huĭ kơ drei lĕ đoàn kết. Ñu čang chia rẽ phân tách. Ñu pia anŭn, tức là ñu pơkah drei thêm thế. Ñu čang brơi anăk Đêga drei mơ̆ hmâo klei sa ai hrăm bĭt ôh, snăn kơ ñu lui ƀiă, ñu gĭt gai. Snăn mơ̆ đa đa anŭn phung mă bruă kơnuk kơna cộng sản Việt Nam leh tham gia. Đa đa anŭn phung mơ̆ hmâo nao đaŏ ôh. Phung dôk pĕ tlâo ngă pĕ pă duh, dôk ngă yang dê, yang glê, ia mam dê. Leh mơ̆ hmâo mơnuih nao đaŏ, leh mơ̆ hmâo mơnuih ñu pia anŭn, klei arăng lĕ ñu thất nghiệp, mơ̆ bruă mă ôh. Ƀiădah čih čang, drei ñu djik djak. Ƀu djơ̆ ôh. Djik bruă anai, djik bruă adih djơ̆ ôh. Ƀiădah anŭn, kâo čang lĕ anŭn, Yuan pia 54 dân tộc anh em ñu lĕ. Klei ñu lĕ. Ƀiădah kâo ƀuh tui si ala čar Việt Nam, tơdah mơ̆ lŏn ala, mơ̆ tlâo bĭt đôč. Mrô sa vùng Tây Nguyên, năm tỉnh Tây Nguyên, Yuan lĕ. Mrô dua, msĕ si phung Việt, lŏn phung Việt Nam Cộng Hòa, thuộc miền Nam ấy. Mrô tlâo, phung msĕ si miền Bắc, ñu dôk khul tỉnh miền Bắc dih. Ya ngă, ñu hrơi blah ngă mă lŏn ala drei. Ya ngă, ñu hrơi čim lŏn ala drei, mơ̆ng thun 1975. Kơyua dah, anăk Đê drei, sĕt anai mơ̆ kơ mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ñu ƀiă tiếp tay, nuôi ong tay áo, rông ba kơnuk kơna cộng sản, kơnuk kơna cộng sản leh anŭn si ngă. Mă lŏn ala drei, mơñi met wa drei, tuan ai drei. Leh anŭn si ngă anai hĭn. Drei mă bruă, đơ anăk Đêga drei mă bruă mơ̆ mă 100% ƀơi ñu pia quốc hội. Leh anŭn ƀơi tham gia các ban ngành nhà nước, từ thôn đến xã, đến huyện, đến trung ương, mơ̆ mă. Khua ñu mơ̆ dih anŭn 10% đôč. Còn 99% anăk Đêga drei si ngă thất nghiệp, Yuan pia. Mơ̆ bruă mă ôh. Snăn ih bruă mă anai ñu kơnang kơ phŭn pei ñu, phŭn tei ñu, kơnang lŏn hma anŭn dê ñu. Ƀiădah anai si ngă phung mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Một mặt ñu lĕ đại diện ñu mă bruă kơ ƀuôn sang. Djơ̆ ôh thực tế ñu mă bruă kơ ñu pô. Čem prăk lương ñu pô, čem mơ̆ anăk ñu pô. Anai hĭn anăk Đê drei ngă anŭn, mơ̆ mă anăk Đê drei hă. Tạo điều kiện công ăn việc làm anŭn Yuan lĕ. Kơ ƀuôn sang drei hă. Mơ̆ mơ̆ ôh. Kơnơ̆ng ƀing trung ương dih, kơnơ̆ng Yuan lĕ. Brơi, ñu anai lĕ brơi, ñu lĕ mơnuih msĕ si tay sai đôč. Không có giá trị gì hết Yuan lĕ. Tông tay sai đôč. Ñu nao, đa lĕ anŭn čăm ƀing theng kơnua, dlăm amĭ ama, kua ama, kua sang ƀôn din, pô djŭ pô ngŏ, nao mơ̆ ñu. Arăng nao ñu lŏn djai ñu nao msĕ si kơ ƀuh ama Hă Y Sun, ñu dôk Jĕ ti anôk thủy điện Sông Ba Hạ. Anôk thŭn 2002. Ñu dŏ sang met kâo. Ăt met, ƀing met kâo đih ƀu dlông sang, ñu đih gŭ sang. Pơ Yuan sĭt ngă, Yuan anŭn, dŏ ƀơi văn phòng. Phòng zip mơ̆, phòng zip mơ̆, lĕ phòng sem mơ̆, mơ̆ tui, ñu ƀiă mơ̆ mă lăng mơ̆. Anôk păng jăk mơ̆ ñu. Mơ̆ dah anŭn, ñu dŏ kăn, mơ̆ mơnê jăk mơ̆ ñu, anŭn pê năm lĕ mơ̆ jăk mơ̆. Pơ ta anŭn dŏ kĕt kĕ dih, bao nhiêu tiền lương ta. Ta tăng khăk dih, Yuan ƀiă. Sa, drơi sâo, yua nao groh kĕ, lŏm năng brơi arăng ƀơ̆ng. Klang anŭn ñu. Tăp năng klang, ia hăng klang kăn mâo lơi. Jăk hĭn anŭn sĕ si anŭn drơi anŭn, Y Sênh kơ lăk Đêga drơi ñu mơ̆n. Mơ̆n yơh. Anŭn kâo brơi mơ̆n dih ƀơi tơlơi hlăp đa tơlơi tlao đa kâo lĕ. Sĭt ngă ih, Yuan ƀiă anŭn kông ča ñu nưh Thái Sơn, tơlơi Yuan ƀiă. Ñu anŭn, lĕ nghiêm mẹ ñu nưh trong bộ chạy ra. Sĕ si anŭn, ka prong prong ôh, anŏ đe drơi anŭn. Leh anŭn, ti tlôn mô̆ yơh, tŭk anai, tlôn anai rŏng mô̆ yơh. Anai mă drơi lui hĕ. Ƀu mă. Truh hrơi tăm mơ̆ jing kơ tlôn mơ̆ hạnh phúc ôh tăm sĭt ngă. Wĭt tơ, wĭt kơ sang mai adai, wĭt kơ sang mô̆ anak. Tăng khăk yơh anăk phung mă bruă kơnuk kơna snăn. Yơh. Ih jai anai arăng sử dụng đôč. Sơrơi jih leh anŭn sĕ čanh anŭn. Arăng iĕt jih ih ƀăt leh anŭn. Arăng soh yơh. Arăng lợi dụng kơ ñu pah pah, arăng lợi dụng kơ ñu čang čê, anŭn anai tăm arăng brơi ñu čăm mĭ čăm, ji mai ñu ji. Čai ñu blah lơr, blah rơr. Tơ brơi arăng lui hĭ bruă ñu, ñu thâo čăm mơ̆ pih anŏ kĕ leh anŭn, hiư̆m pă. Ñu dŏ kơ sang mĭ mai yơh. Sĕ hla kơyâo ră anai čang čê hă anai, hla ñu čơnăp tia đĭ kơčŏng hăng glông anŭn yơh. Yơh. Brơi ñu krô hĭ tĭng nao ñu luh pơ phŭn mơ̆ lah mĕt wa. Yơh. Tui hăng kơ anai lĕ sĕ mơ̆ ih ƀuh yơh. Nao mă bruă kơtang tĭt tăm yơh ngă lĕ ayŏng adơi ñu gah tah tal, plơi dih, plơi anai, ƀuh mơ̆ phara ôh mă Phú Thiện tar ƀar lŏn tăp ngư ta. Ƀing hlơi ngă asâo Yuan tơ anŭn yơh. Samơ̆ hiư̆m pă, tơ abih hĭ bruă ih wai hyu hĭ, ƀơi tăp năng ñu ngă gơ̆t ñu ngă ƀu djơ̆ mơ̆ đang arăng lui hĭ. Ñu pă ñu nao, ñu kơ lĕ pơplơi tơ mơ̆. Tăp năng ñu ji hĭ ƀing kơnuk kơna kăn lăng lơi. Ayŏng adơi ană biă ñu, čô, ană čô ñu, ñu tong pơčing, dah mơ̆ ƀu hmâo tơlơi đaŏ. Ñu krong brơi. Pơ ƀing hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m pă, mĭ ma kơ đaŏ, dah ñu hmâo đaŏ ôh, ƀing anŭn yơh ñu iâu lĕ brơi kơ ñu. Ƀu yơh. Anŭn brơi ih thâo mĭn ayŏng adơi. Tơlơi anai. Tơlơi anai kâo ƀuh msĕ si kâo mơdlê lăn anai, tăp lăn dih msĕ si Yuan pia tin tổng hợp. Anŭn tơlơi wă kiăng pơtao hlăm ƀut khit sung hĭn mơ̆ samơ̆. Wă kiăng pơtao. Sĭt ling lăm tăk đĭ wă kiăng tăm. Bơ kim lăm hrơi tăm. Chủ tịch xã anai lĕ. Gọi nao. Dai hrơi anai hă rŭk, kŭp mă, arăng đĭ nao. Ih ƀuh mơ̆. Arăng duam nah. Mă bruă. Sĭt anăk Đêga tơ̆n nah đôč. Tŭt kŏ mơtam. Leh anŭn sĭt ngă, tơlơi ñu ngă mơ̆ đĭ kơ jar. Yuan pia anŭn một ông làm quan không được nhờ. Ñu dưi mă bảo kê hă, hrơi tơ̆n anăk ñu đĭ. Dưi mă čô ñu, ba đời. Đời ñu leh hŏ. Leh hrơi tơ̆n, đời anăk ñu leh hŏ, mă bruă kơnuk kơna cộng sản. Đời tơ̆n, đời mơ̆n ñu leh ƀu mơ̆. Čih kơ ñu čih anŭn. Jai arăng lợi dụng đôč. Jai sĕ si mrô anai mơ̆ tơlơi rŭng răng ti xã Ea Tiêu mơ̆ng anŭn. Tơpă pia anŭn tŏ, pha ti dih. Sĭt ngă, anai hĭn tăm ƀing ia, ñu pia anŭn ƀơi Gia Lai hai ƀơi Đắk Lắk hai tăm ñu vận động nao tăm ñu ngă, vận động nao bóng chuyền, bóng đá. Leh anŭn giải trí, giải trí thể thao ñu dih, sĭt ngă, mrô sa, čang sem lăng, dŭm čô, có mặt. Tơ, mrô dua, ñu kơčăng brơi đen, trên tổ chức thể thao čang brơi anŭn, chuyện ñu pia anŭn, ƀu mă, mă quan tâm ôh. Sĭt ngă. Anŭn či čang bruă anŭn. Ƀing ih ksiêm mơ̆ lŏ, mĭn mơ̆ lŏ, ƀu mĭn ôh mơ̆ lŏ anŭn, mơ̆ leh. Yua leh. Anŭn tơlơi kơ Yuan lŏm anai kơ lĕ Yuan ñu phản đối anŭn, Yuan ñu lu mơ̆. Tơm lĕ đe anŭn. Mơ̆ ai si Yuan, Yuan ñu phản đối mơ̆. Ok. Yuan mĕt wa, ih hmư̆ leh, dua ayŏng adơi kơmơi anai, tơlơi ruă ruê, kơ kiăng ta thâo mưn, ta bruă ta ngă, ta thâo ƀuh, kơ tơlơi hơdip ta hơdip brơi yua hlơi. Leh dơ̆ng ta hơdip ta kơ tơčăng. Mrô sa tơčăng sang anŏ, ană biă kơnung djuai plei pla. Ta pui tơčăng. Ƀu yua ta hơdip brơi kơ arăng. Yua anŭn tơlơi anai pă nao pă dŏ, tơdah ƀing ih mă bruă Yuan, brơi ih thâo khăp ană ƀôn sang. Tơdah ih djru kơ ană ƀôn sang, brơi pơ ih hmâo pran jua gum gôp, leh hăng tơlơi luă gŭ, ta djru kơ bruă ƀôn sang ta. Anăm ngă ôh, rơmô nao lŏn eo kơpao lŏn nao, nao lŏn nŏ. Tơlơi anŭn yơh sui thŭn jun blan. Brư̆ brư̆ ƀing thŭn tha kơ rơgơi kơnuk kơna ñu djai yơh. Kơ abih thŭn tha lĕ. Ta juh kơ thŭn păn thŭn. Ră anai yơh, cơ hội ta anai tơ̆ng jung mông anai yơh, ta či kiăng tơgŭ. Tơm gơ̆ thâo, ta nao kiăng brơi kơ ruă ruê kơ ta tơlơi thâo. Tơlơi rơgơi mơ̆ng gơ̆ đưm đă ră hlâo dih. Sơdai hơnai kâo lĕ pă mĕt wa. Ƀu hmâo ƀuh hlơi thâo kơ đĭ čar ôh. Kăn thâo lĕ kơ tơlơi kơnap. Kăn ƀuh lĕ kơ tơlơi teh ơi yă đưm đă ră hlâo dih. Ñu sĭ hmua, ñu sĭ lŏn, ñu sĭ. Mưč mač mĭ ma čăm ƀing kơnung djuai. Yua hơget, ñu thâo ƀuh ôh thŭn tha. Yua anŭn hă anai ƀing dŏ pơ Mi dih, wơ̆t dŏ lăm čar Tơpơngư, wơ̆t dŏ pơ čar Thái Lan. Brơi tui duah ƀing kơsem thŭn tha. Brơi hrăm mơ̆ng tơ ñu. Rơnŭk rơgơi hlâo đưm đă hlâo pha reh rơnŭk rơgơi anai. Rơnŭk rơgơi anai lĕ, hăng tơlơi yua rơgơi kơ mai mŏk đôč Yuan yua 4.0. Rơnŭk đưm tơ ih kơnar rơnŭk đưm, tơlơi hrăm hră rơnŭk ih kâo hăng kâo ƀu hmâo pha reh. Hrăm hră anŭn tính toán anŭn djă kơ trê lăm mĕt wa. Kơ črê ta lĕ kơ tui ta lĕ kơ kĕp. Djă kơpuă tơm nin tăm yơh. Kơ tính. Kơ tính anŭn čih anŭn tính toán. Djă kơpuă tơm nin tăm yơh djă. Hrăm djă ba lah. Hrăm djă bia yơh băk. Tŭ mơ̆n anai tŭ đô nin ta kơ tui kơpao anai yơh. Yuan yơh ƀao anŭn. Hui. Thái lĕ kơpao. Kơpao. Yua anŭn anai. Pơ rơnŭk anai. Ih brơi wơ̆t ñu tính toán ñu thâo. Ta ih brơi ñu tính toán ñu čŏk mă điện thoại anŭn yơh. Ñu thâo kač ôh wơ̆t lŏn. Leh dơ̆ng čih boh hră kar kaĭ mơ̆n. Čih boh hră anŭn wơ̆t ka rơnŭk paih dơ̆ng thâo ih ƀuh, thâo đŏk hĭ dơ̆ng. Rơnŭk anai, gơ̆m juăt čih wơ̆t, gơ̆m juăt čih yua kơ điện thoại thôi. Mơ̆ng máy tính laptop đôč mĕt wa. Anŭn tơlơi rơnŭk đưm, rơnŭk anai, rơnŭk đưm rơgơi pơmă. Rơnŭk anai rơgơi hăng tơlơi angin đôč, samơ̆ tơlơi rơgơi hăng tơlơi čih, hăng tính toán anai ñu thua rơnŭk đưm. Rơnŭk đưm anŭn mă kơ đôč samơ̆ kơ dlô ñu djai. Kơ mơ̆n Việt Nam anŭn sĕ si rơnŭk mĭ ma đe dan tan. Đối với ană Jrai anŭn ană đe Jrai hriet đe anŭn mơ̆ rơgơi. Theo kâo nhận thức, đánh giá. Pơ ƀing Yuan rơgơi, ƀing Yuan rơgơi anai. Ih ƀuh mơ̆ Yuan, mơ̆ng đưm đă dih, trước năm 75 dih, năm 54 dih, năm 45 dih, mơ̆ nhà sang nhà xây leh. Mi dih anŭn tlă bom leh, 45 anŭn tlă bom ƀơi Nhật leh. Ta rơgơi kơ gì hết. Nhưng mà anŭn hrăm tơlơi lŏn. Sơngă mơ̆ anai thâo, Yuan đa không nhận phải, anai pă. Sa công bằng, đa dŏ kơ anai, đa dŏ kơ dih. Đa anŭn ƀuh mơ̆. Anai hĭn sĭt, kơyâo anŭn arăng mă điện thoại mơtrang đôč, mơ̆ tơlơi tĭng ôh. Ñu lĕ ñu mơ̆ ứng dụng ñu tĭng leh. Samơ̆ mơ̆ anai tơlơi tui hluai sĕ si công nghệ. Ñu ƀĕ thời kỳ 21 leh. Mông kơ anŭn tuč leh. Anŭn arăng tĭng là giai đoạn cuối. Sĕ si arăng tĭng lăm tơlơi đaŏ thứ nhất. Arăng tĭng tơlơi đaŏ thứ nhất, sĕ si ñu pia anŭn thời, ñu pia thời luật pháp. Thời luật pháp, leh luật pháp là thời ân điển. Anai ñu pia thời cuối cùng. Thời là tuč yơh. Thời cuối cùng. Samơ̆ mơ̆ anai, anai, sĕ si lĕ anŭn tŭn khua anŭn. Tơdah ƀu ngă ôh anŭn. Mông anai lĕ mất cơ hội. Đi năm có một. Mơ̆ dah anŭn ngược với lại anŭn, nghìn cân trời, ñu pia nghìn cân treo trên sợi tóc ñu pia. Sĕ si anŭn, kơnơ̆ng mênh mông đôč. Điêt sĭt đôč, tơlơi dưi, tơlơi kơ. Anai tơlơi dưi, kơnơ̆ng tơlơi chính xác đôč. Wơ̆t tơ phung mă bruă ƀơi xã ƀơi huyện anai dih. Lăm čih čang, čang mơ̆ tương lai, hy sinh đi ƀu kơ đứa con. Čang brơi anŭn čih čang, kơnơ̆ng ƀing xã ƀơi huyện dih. Mă bruă. Ih thâo klă sĭt, jam mơnơ̆ng kơnuk kơna cộng sản. Ană đĕč, ană đĕč, ană đĕč. Kơ yua ƀing ih huĭ. Thứ nhất, ih huĭ luč bruă ih, mơ̆ mơnơ̆ng prăk ƀơ̆ng huă. Ih thâo mơ̆ ih pô. Mơ̆ sa, ih huĭ kơ, ih thâo leh, tơlơi phiăn ñu. Ƀiădah ih pô čŏng ñu, tơlơi phiăn anŭn jing ñu soh tăng hĭn. Yuan ƀiă không biết là không có tội, nếu mà biết rồi phạm tội, tội nặng hơn. Anŭn yơh, ƀing ih gôn tiếp tục, ih gôn, ih pô ñu pia anŭn, sĕ si trực tiếp, ñu pia ƀing kơdơ̆ng hăng kơnuk kơna cộng sản ôh. Ih gửi ih pô mơkăn. Snăn phung ñu pia anŭn gián điệp, hăm dah lĕ anŭn cách ñu hoạt động ñu pia anŭn leh găm, bí mật. Đa anŭn čar Mi, đa mă bruă ƀơi sĕ si quốc hội anai dih anŭn. Čang ngă, ñu thâo, ñu pia arăng thâo, ñu lọt ra ngoài thông tin. Sĕ si tơlơi ƀuh thông tin sĕ si Việt Nam Cộng Hòa ƀuh mơ̆. Ñu dăp tơm čih čang ƀing găp ñu tơlơi tơdih. Prăk pia ñu mơ̆. Anŭn lĕ mơnuih sa phung ƀơi Mi dih. Quan trọng tơlơi tĭng sa. Anŭn ƀơi Mi dih kâo djŏ mŭt sa ayŏng adơi mă adơi ôh. Ta nao là nước thứ ba. Kơ yua brơi ta, ta nao học hỏi, nao văn minh arăng. Đăm đa ôn nao trŏng ƀơi dih dŏ pla nao mdê, pla nao trŏng. Ngă nao hmua. Pô mơ̆ mơ̆ tương lai mơ̆ rơdê. Chắc dih dŏ ƀôn sang dŏ. Tơlơi pla mă trŏng, ăč hăng, ƀơi ƀôn sang đôč. Kơ ƀuh ƀơi Mi dih tổ chức tông čing, tông Arab, chụp đinh năm, yua mdê. Mi, ƀu nao hrăm, ƀu lŏ nao hrăm. Ăm čim. Ăm čim ai tăm yơh. Ƀu lŏ nao hrăm. Ai tăm yơh, dah ană ƀôn sang kơnăp ñai. Ƀing ñu ƀơ̆ng lă yun suang lĕ ñu. Ƀu lŏ ôh tơlơi mơ̆ ană kơ čô nao hrăm čang brơi đào tạo ană mơ̆ sĕ si Hmông hŏ. Kơ ƀuh Hmông. Hmông đào tạo bác sĩ mơ̆ mơ̆ anai. Ƀing djă ĕp tih phir mơ̆ mơ̆ anai. Leh anŭn ngành anai mơ̆ mơ̆ ngành tih mơ̆ mơ̆ anai. Brơi tơlơi ƀu lŏn tar clip. Anŭn. Snăn ta mă bruă. Yua ôh, anai anŭn, tơlơi anai anŭn. Nao ƀơ̆ng kơjun dih. Ñu gŭp gŭp tơ ñu lĕ, anai čoh lŏn. Čŭ đe. Pla djăm. Tong čing ngă Arab, anŭn gom ñu anŭn. Pơ nao pơ anih văn phòng tơ ƀuh. Laih anŭn kơ ƀuh sĕ si wa bli ñu lĕ sơnai. Ô, dưi yơh mơ̆n ah, bơnai lah, prong laih anŭn. Mơ̆ng 18 thŭn pơdlông laih anŭn. Tơl mơ̆ laih mơ̆ dưi ôh. Tơl ala čar lĕ Mi anai ñu pia anŭn tự do. Mơ̆ pô dưi laih kơ pô. Mi laih kơ̆n gom man tô kơ̆n gưt. Tơlơi anai. Snăn jih jang bruă anŭn tơ ƀuh. Tơlơi anŭn jing msĕ si pia anŭn tự do. Tự do anŭn msĕ si khóa tự do dih. Jing ñu si jing aman. Snăn kơ mơi čơlăt laih anŭn či mông čih laih. Biă tơ anai mơi srăng dŭ thêm kơ tơlơi anăk Dega drei tơlơi hơdip tơnap ñu mơ̆ prong biă. Tơ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing Jrai New Free mơčih hăng tơlơi ruă ruê, kâo ta khăp pap mơ̆ng abih bang brơi kơ ih, khăp tui sem lăng. Laih dơ̆ng kah pha lu mơnuih thâo dơ̆ng kơ tơlơi ruă ruê anai. Bơni rơbang ih, bye bye.